muna. 1, 2, 3. Ganon. Oh. Oh, ayan na. Ayan na, tutorial nga ni. Tutorial. Okay. Kaya. Hit muna. 1, 2, 3. Ganon. Pag ganon. Pag ganon. Yan. Ako mo na. Tama. Okay, ulit. Isa pa. Okay. Tutorial yan. Okay. Oh. Ganon. Tamang gulo na. Okay. Testing nga natin dalawa. Okay, ma. Okay. Ayusin mo ayusin mo buhay mo. Ako. Okay. Yung game. 1, 2, 3, go. DJ the best. Ulit! Dalawa pala yun. Hindi, isa lang pala. Sige, ako mo. Hindi, dalawa. Pagka ganon na. Okay, ma. Tutorial nga ni. Okay. Tayo guys Game. DJ the best. May dumaan eh. Ganun na. Game. DJ the best. Ba't nasa gilid ka? Hindi ka kita. Game. Tutorial. Game. Story. Sige. Gusto ko game. DJ the best. Hindi na mo, hindi sabay. Mainis! Okay, bilisan mo, kakain na tayong giniling. Game. DJ the best. Hindi sabay! Ito ganito. Ganun na, papasok. Yeah, papasok. Tapos ganon. The best. Okay. Bilisan mo, ayusin mo, Dan, ha? Sinasabi na, gutom na ako. Game. 1, 2, 3, go. DJ the best. Papasok. Tapos ganon.